io ce l'ho eh nooo cazzo di hook che ho messato dove cazzo mi ha buttato quel Reinhardt bella etto ce l'ho pure io guarda io ho trovato a fargli la porcata per sballargli un po' il carico è fermo rimettiamolo in moto dai po' di dio mezz'ora ho si è vero che adesso fa lascia verde lascia verde aspetta infatti si anche perchè ho 125 HP bella guardi potrei anche sparare una porcata in faccia così prima della vostra ulti dove cazzo è che la hook è un po' al tiro al momento ma non sparano via porca ma no zaria dietro eh occhio c'abbiamo zaria in flank qui che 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 ciao lucio ciao caro perfetti perfetti ragazzi non per fare il gufo sono smurfs sono smurfs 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 there's a couple smurfers this is smurfing this is smurfing no matter no matter they are smurfing it all smurfers and avia sonniare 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 attaccanti in arrivo tra 30 secondi persino qui sento un ragietto oh man guarda ogni tanto quando siamo in pubblica gioco con fara ma siete così sicuri ah raga tutti il balconcino sopra tutti il balconcino tutti i balconcino tutti e sei dai che gli avevo fatto look ma vaffanculo ma vaffanculo ragionata come se ne va ragazzi stiamo arrivando da chi raga raga troppi sguisci qua da me troppi sguisci troppi sguisci aiuto etto mettimi lo scudo etto ti prego porco dio no raga ne sta una puta in 5 sta pottissimo tutti i riflessi a me ma sai che potrei mettermi la scimmina però sinceramente ma va a cagare porco dio l'hanno presa aiuto aiuto dov'è la puttamella attivate le tutte le super deficienti si cosa ma va ma dai ecco ti cagato in faccia eh si ma avessi fatto pure la ultima ah raga come avessi avuto la super come avessi avuto la super te lo giuro porco zio ho fatto orizzontale scatto orizzontale scatto orizzontale scatto cagati in da face mi stanzetta beh anche tu eh lo so oh non mi schiaccerà mi schiacci ah ma scoppiato c'ho la ultima ciao eh io sto sto arrivando Eccolo Sì, ma DMC, quei globi guarda a Godo come con nient'altro al mondo, c'è altro che donne, droga, lavoro, dammi un globo. Esatto, c'è, dammi un globo. Dammi un globo e sono felice. La battaglia non è finita. Nooo! Nooo mio Dio! Eh ragazzi, non è il primo Genji! Vaffaccura Tracer! Forse dovrei mettere la scimmia, secondo me. No, far sopra, far sopra! Porco Dio! Ah raga, mi tengono globato fisso! Vabbè comunque eh! Ah no! La! Bella! No, no! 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 Eh, t'ho già questa cazzo di super eh! Bella va, non ha piaciuto tutte! ma guardalo là, cazzo, ma ancora l'avevo visto è sempre lei cazzo, ma guarda bella troia no, l'avevo bloccata sta zocca bella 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 troia mannaggia bella